A hiang Zomite pen kip semsem ding, phungpha semsem ding. Mailam tak ciangah cinin tua i Zopau ngiat pen pawlkhat ten Zoham sa kha ai ve. Zoham le Zopau kibang lo e maw. In nidang lai-a Tedim pau i cih nangawn zong pen a taktaka Tedim pau na hi lo in Zopau hi ve tua pen. Tua pen Zopau hi ve. Zoham hi peuhmah lo e maw. In tua pen i khentel theih ding. Tua i Zopau pen bel mailamte bang hong kici lai ding hiam cih leh tuhun tak ciangah, bang a le khangthakten Zomi pau hong ci to sawnsawn lai ve. In ei neu, ei ciangciang a Zopau bek a i thei in. Tua Zomi pau cih om sawnsawn nawn kei cin pawlkhatten letkhan nuam lo lai ve. In Japan gal lai-a hunte khawng khang miten bel letkhan zo nai lo. Mailam takte bang pai lai ding hiam cih leh khang a hun dungzui a hong ki update toto ahih mah banga Zomi pau hong kici lai ding, Zomi culture, Zomi ngeina, Zomi puan, Zomi puan, Zomi bang khat ci hong pai toto ding hi maw ken maw. Hin Zo lengthe bana Zomi lengthe cin tun kilaih ta maw. Ahi ding mai ve. I Kawlgam lamate, India gam lamate a zat theih nai lo hang mailamah i khangthakte gam tuamtuamaten Zomi language, Zomi pau, Zomi culture, Zomi dress, Zomi puannak cihte bekbek hong pai ta ding ahih cianga mailamah i letkhan theih ding a kilawm bang om lai hiam cih leh tua dana Zomi language, Zomi pau cih, Zopau bek hong hi nawn lo e. Zomi pau cih hong hi to sensen lai ding hi cih pen i Zomi hihna bel kip semsem ding, thupha hong luang semsem ding hi cih kei i muhna hi ei. Lungdam mahmah ei, Pu Pau Mung, kician mahmah ei. Recognition pen ei le ei khit ciangin a damdam in ah hong pai lai ding. Kammal bel amah US nangawn ah zong a kum kum khat a amah research ten a gen ciang a tawm pen za bang kibehlap ci hi maw. En ei a zong pen hong kibehlaplap lel ding e, kammal hoihhoih maw. En tua pen a tunai ka laisim khat bang hi TDJ ki a gelh reposition yourself maw. I reposition ding kisam e. Bang improvement i bawl kawm a maw. En tua mah bang a i culture te a zong a hiang identity khat bel ei le ei recognize khin. Ei le ei hi khit ciang tua pen i puasak ding mailam hun ah tua. In dena bel tampi tak gen khin ang kua tengin hong recognize khin mate in tua pen i khansak ding, i reposition ding cih tua. Pu Mangpi, nang cian lai ci, na mic unmute cin hong gen dih o. Lawmten gen tek ei ciakin hong gen pong leng a ci hi nge. Neng khat ta sung nge. Lungdam ei, ina a kigensa teng thupi khin mahmah ina behlap ding om sa nawn keng in. No san dan teng mah zong i, ahi hi pah mai. Ina tulaitak bang hang a kisang thei lo hiam cih, mah tawh pawlkhat ten bang hang san haksa sa hiam cih khat zong om kik bilbal in cin. Kei muhna ci mai ni ina, pawlkhat ten Zomi cih ciang ina, extremist, sunya pawl hi cih dana ong mu le a la om ci mai ni. Tua hi ina Zomi kici nuam teng pen a tang pek nuam hi, tua ci hi, mi tawh kipawl thei lo hi bania. Cih dan pian nama mu ahih mana Zomi a sang thei lo zong om. Tua ciang ina tua pen ei sung pan hon khat hi pian. Tua ciang Falam Khalkhate lam, Chin Pyine bup a dangte lam pan leuleu ciang Zomi cih tak ciang a pen a bang ci dia, amau a Chin zang lo a, a identity man tak tawh ding i ciang a, tua pen sang thei lo ina, tua en zong la a Zomi pen a Chin tawh equivalent a zong a kizang toto ahih tak ciang a tua pen sang thei lo in, denai gen zel dan a, a ZBC khong mah khong mah zong a Z pan a si laih ding mah a na hanciam ciam to teng mah zong tua mah hong hi to veve. Tua khat suak in tua khat gen ve nuam ing ina. Tua lo, Pu Mang Sen gen dan mah hi pah lel ina, ei kua i hiam cih ei mahmah in i recognize photphot a kul, mah tawh ei mahmah pan i pat a kul hi photphot ina. Tua tungtawn a en ei kua i hiam cih i pulak ding tua pen hong thupi in cin. Tua ciang dena ka gen dan ina, pawlkhat ten Zomi ci ina, Chin hong kicih ciang a i bang ci dia, tangtel sih tan bang kei, mah tawh Zomi it lua kisa cih khat zong om kawikawi in. Tua mun a zong bel, ko Kim le Pam in a bel, a beisa hun a, Mangkang hun lai a kipan ina Chin ci ina kiciamteh hi, ahi zongin ko le ko pen Zomi kici ung. Ci dan a hoih taka i sinpiah theih ding pen kisam in cin a, tua khat pen ei lam panin a zong presentation i siam kul in cin, tua pawlkhatte pen bang ci dia minam it lua i ciang a, Chin hong kicih khak ciang a tangtel sihtan i bat pah lo lo tak ciang zong pawlkhatte dinga ei lo lam reaction piang thei cih khat zong tua khat ka muhna khat om. Tua hi in ei lam panin ah hoih taka i present theih ding tua khat zong kisam in teh. Tua ciangin ah a dang tampi bel gen beh ding om nawn sa keng in ah, US bangah zong tun sang khawng hi in ah, gentehna Tulsa bangah zong, zingsang khawng bangah zong Zomi cih lai khat maw, tua subject khat, Chinese, Spanish cih dan pian a subject khat ah zong, laibu khat ah zong kitawi ta hi in ah, ZIUSA te hanciamna zong suak in cin, in America gam ah zong a kipkip ta. Portland lam ah zong om ngel hi cing maw, tua pamong pamon thei in cin. Tua dan pian hi, a lam ah zong a gentehna in ah Nashville lam ahi zong, Kentucky lam ahi zong, koi lam ahi zong, i tamna munmun ah zong i laite kumpi sungah maw, tua sang khawng ah subject khat ah let toh theih ding tua khat hanciam toto lehang, a Zomi pen a kipsak tektek maw, tua a phungvuh tektek suak ding hi hang cih khat gen nuam lai ing in, tua zawh tak ciangin a tawptawpna ah, i nisim nuntakna kizang, gentehna in ah zato pai pak ding, appointment bawl pak ding, bang pak ding, kamphen kisam, court pai kamphen kisam maw, tua. Tua mun ah Chin zong kisam thei maw, tua, Burmese zong kisam thei maw, tua. In Tedim Chin zong kisam thei kha in teh. Ahi hangin ah a kuakua in ah Zomi deih ing mah zong i cih ding tua zong kisam sa ing in ah, dena translation tawh kisai bang zong, kei bang zong translation ka hih sunsun zong om in ah, Zomi, English to Zomi, Zomi to English mah zong ka ci hi in ah, amau zong tua mah tawh ong zang lel uh ci mai ni. Tua hi tak ciangin ah ei tengah a Tedim kampau Zomi khempeuh in ah i na khat peuhpeuh i refer tak ciang, Tedim Chin khawng ci se tuan lo lel in ah Zomi mah i cih tangtang ding tua a neu lian in ah tua zang to peuh lehang, tua mah kizui to leh a piang toto, a piang toto hi lo. Innkuante hiam khat in ah zong Chin a cih tak ciang a amau holh dan khat a a pumkaih dan pian zong om veve in ah, ai phial zong en Zomi cih tak ciang ei pau ngiat a cih i cih nopna hi in. Tua hi tak ciang a neu lian mipi nautang in ah i sep theihpi ding tampi tak zong om tuan kei, kamphen neng bang neng khawng kisap tak ciang zong Zomi deih ing mah i cih tangtang ding tua khat let tua kizang theih pah ding kei lungsim hong suak khat hong gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Hi mai, Pu Mangpi, lungdam mahmah ei. En, tenai cih dan mah en gen khia lehang mi in ah tua mah zong, tun hi, amau bel obscure language ci-in ah Mangkangten hi translation LL language line te ka zatte uh bang zum pana, hi Africa pana te bang theih kiuhkeuh lo hon khat om e. Ahi hang amau a gen ciang a tawpna ciang ei nangawn i ciaptehpih kul ta e. Ina a pau ciang a nang tun gentehna Congo pana hong paite bang zong amau language tampi tak om e. En bang paupau na hiam, bang minam hiam ci-a en bang ci-a kilehdot ta e. Ahih kei leh i thei uh tun gen Tigrinya te bang, Tigrinya te bang ahih leh nang Kunama pau, Thepau thei ta cih ka dong kithei pah leh leh kiman thei e. In en gen lehang amau hong gen ciang a en tua pen ki-recognize pah leh leh kithei pah. En a dang zong ki bang ci dia ki-enforce nuam lo e, amau tua kipia nuam lo e, nang tua na pau lo pah kici nuam lo e. Tua mi hi te ci nuam lo e. Ahih ciang amah ei kici peuh lehang tua kilet khan mahmah e cih tua pen kei bang hong phawk thak sak mahmah e Pu Mangpi. Lungdam mahmah e. En hia, Reverend Doctor Sia Pau Khai zong hong lut thei in ah nuam mahmah ing ei. Tulaitak dotna le dawnna holimna hi in ah, zong a man kuankuan a tawpna nihna hi in, tulai pen i Zomi recognition mate a kician mahmah kipawlna hong pia a kua teng om hiam ci hi in ah, tua khit ciang ei tua lawmte mel tampi tak hong gen in ah, mailam hun ah ei pen hong recognize zong tampi om ci ni. En tua banah koi dan in a kalsuan in ah ei mipite ei Kawlgam lam ah bel haksatna kituak lai in, tuihual bangin a Kawlgam lam teng lawh zawh theih nading mate, ei Kawlgam dang a te kimin ding cih dan. Nang i muh dan tua den a i cih recognition, recognize hong pia dang maw? Ka gen khak lo zong hon khat gawm de, nang hong sung dih o. Na mic ki-mute ei, Sia Khai. Ai ve, lungdam mahmah ei. Tua pen thupi zong a sa ngiat hi in ah, tuate i hihna khat pen thupi i sak pen a kitelkhial pahpah thu ah, i hihna thupi i sakna pen midangte hihna simmawhna dan hi peuhmah lo hi cih khat na gen nuam ing. Ka gen den pen khat in bang hiam cih leh, Khual ka zin ciangin ka tate moh ka puak pen, ka veng naupangte ka